Ибрэхьим, хьэуэ жеӏэ. Дауэ зиунагъуэ зэрыжесӏэнур, уэлэхьи сымыщӏэ зэрыжыӏэгъуэшхуэщ щӏалэ мыр ӏэу. Уэ жепӏэ хъуну ӏэуэ куэд щӏауэ бо. Схужеӏэнукъым, си гур мэуз зиунагъуэ, мы си ныбжьэгъужьыр дунейм ехыжауэ. Дауэ? Нтӏэ жедмыӏэу щытмэ, дэ япэ дыкъыщӏэкӏуар ара жетӏынщи, езыр къашэжмэ, щэ зыри жедмыӏэу. Уэ урагъунэгъу зиунагъуэрэ уэ нэхъ жыпӏэ нэхъ нэхъ щабэу жеӏэ уэ. Уэлэхьи сымыщӏэ зэрыжепӏэнур. Согузавэ. Цӏыхум ар дауэ и нэм ущӏэплъу зэрыжепӏэнур? Къэмэхмэ-щэ. Уэлэхьи къэмэхым зыгуэрурэ къэдгъэхъужыну нтӏэ дауэ, мыр къыӏуашэжым нэхъ къэмэх къудейкъым езыри. Уэлий узаху. Зыри зыгуэр Уэлий къыщыщӏыкӏэ узахуэм накӏуэ. Абдейм дей зыгуэр къэтгупсысын Накӏуэ, уей накӏуэ. мыхъуну жепӏэну. Уей жытӏэм мыхъуну. Дауи дыкъэсам. Къэсма, къэсма, зэ, зэ. Джэ. Аминат! Фызабэ Аминат! Аминат! Аминат, зо! Нэхъ дыбгъэдэгъэкӏуатэт. Фызабэ Аминат! Фызабэ! Мы тӏум яплъыт Алыхьым щхьа, зэпытыр къыфхукӏуэ къуажэр вгъэпсалъэ, фыкъызэхуа сыт фызыхуей, сэ сыфызабэ, сэ сыфызабэ. Фи гъуса ещанэ дэнэ фхьа? Дэнэ ефауэ здыкъуэлъыр? Хэт фызабэр? Сэ сыфызабэ. Игъащӏэм сыфызабакъым, иджы фызабэ дэнэ къикӏауэ сыхъуа? Къакӏуэ базу фызабэ. Аминат! Уэ сэ си Аюб мыгъуэ! Аминат, Аминат! Аминат! Скорэ къеджэн хуей, скорэ къеджэн хуей, фызабэ, фызабэ мыгъуэщ сэ сыт сщӏэнур, скорэ.